Sada ama mar inisial JH marumur hira 56 tahun, pangisini dusun Tiga Lumbal Dolok, Desa Pardumuan Nauli, Kecamatan Laguboti, Kabupaten Toba, Sumatera Utara, pulut mamu saboru dot helana di hari Selasa tanggal 7 Salpu. Mulanay sanga domar soal borunay doho ripena paduahon dungi mga alu-alu maripena itu amatay jala marhite alu-alu ni natay mamohop ate-ate ni si JH. Hinorhoni di pusa si JH maborunay namar inisial DH dohot helana namar inisial HS. Dang haru diboto dope manang alani ahasa sitong na bosir ni parbadani ubay na pulut rohana mamusa boru dohot helanay. Alay dung dipusay ibana boru dohot helanay ditiham ibana do musesi ubeon nalaho mangucungi ngoluna tuani do pitor di idana torop namasay jala dibawan maboru dohot helanay to rumah sakit Porsea. Alay molo si JH dibawan na torop mat rumah sakit HKBP Balike. Dia bunuh diri, dia lari ke dapur. Di mananya? Dapur rumahnya, dia ambil pisau, dia menusuk sama jantungnya. Tidak meninggal lagi. Bapaknya ini sudah nggak harmonis lagi hubungan orang ini. Ekonomi si pembunuh ini dia penerima PKH. Terus si yang dibunuh ini dia juga penerima BLT di desa ini. Ni surado salilengon hurang dengan boruna dohot among nay ala mangoli muse among napa dua halihon. Sian Toba TV mabaritahon.